ពុទ្ធវចនៈគឺជាការផ្សាយសំឡេងនៃធម្មទានដែលជាពាក្យព្រានប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ អយោគោយើងចមត់តានឹងជាដើមបានលើថាមេត្តាបិតារបស់ត្រកូលមួយក្នុងក្រុងសាវត្ថីមានបុត្រតូចមួយប៉ុណ្ណោះជាទីស្រឡាញ់យ៉ាងគាប់ចិត្តថ្ងៃមួយបុត្រតូចនោះស្ដាប់ធម្មកថារបស់ភិក្ខុដែលមកក្នុងផ្ទះរបស់ខ្លួនហើយធ្វើអនុមោទនាមានសេចក្តីប្រាថ្នាចង់បួសទើបសូមមេត្តាបិតាបួសមេត្តាបិតារបស់គេមិនអនុញ្ញាតគ្រានោះ គេមានកំណត់ថាការបើមេត្តាបេដារបស់យើងមិនឃើញយើងនឹងចេញទៅខាងក្រៅហើយបួសគ្រានោះបេដារបស់ក្មេងតូចនោះការនឹងចេញទៅខាងក្រៅបានប្រគល់បុត្រតូចនោះឲ្យទៅប្រពន្ធដោយពាក្យថានាងគប្បីរសាបុត្រនេះមេត្តារបស់គេការនឹងចេញទៅខាងក្រៅបានប្រគល់ឲ្យទៅស្វាមីដោយពាក្យថាបបិត្រអ្នកដោះចម្រើនអ្នកគប្បីរសាបុត្រតូចនេះ ក្រោយមកនៅថ្ងៃមួយកាលបេដារបស់គេទៅខាងក្រៅមេត្តាតាំងចិត្តថានឹងរក្សាបុត្រផ្អែកស្លឹកទ្វារម្ខាងធ្លាក់ស្លឹកទ្វារម្ខាងទៀតដោយជើងទាំងពីរអង្គុយលើធរណីខាអំបោះបុត្រតូចនោះគិតថាអញនឹងបញ្ឆោតមេត្តានេះហើយនឹងចេញទៅលុះគិតដូច្នោះហើយក៏ពោលថាបបិត្រអ្នកម៉ែអ្នកម៉ែចូលជាចេញខ្ញុំនឹងបន្តបង់ឧច្ចារៈ នាកាលមេត្តារបស់គេអង្គុយជើងភ្លាមក៏ចេញទៅកាន់វិហារដោយរហ័សចូលទៅរោភិក្ខុទាំងឡាយហើយអង្វរថាបបិត្រលោកម្ចាស់ដ៏ចម្រើនសូមលោកម្ចាស់ទាំងឡាយបំពួរខ្ញុំព្រះករុណាផងចុះហើយបព្វជិះក្នុងសំណាក់ភិក្ខុទាំងនោះគ្រានោះបិតារបស់គេត្រឡប់មកវិញក៏សួរប្រពន្ធថាកូនរបស់យើងទៅណាប្រពន្ធឆ្លើយថាបបិត្រនេះអំបាញ់មិញនៅទីនេះ បិតារបស់គេរោគមើលមិនឃើញក៏ដឹងថាបុត្ររបស់យើងនៅទីណាណោះរោគមើលមិនឃើញក៏គិតថាកូនរបស់យើងប្រកាសជាទៅកាន់វិហារហើយទើបទៅកាន់វិហារឃើញកូនបួសហើយក៏យំគន្ទូគន្ទិញរៀបរាប់ហើយពោលថាណែកូនហេតុដូចម្តេចទើបកូនឯងធ្វើឲ្យពុកវិញនេះយ៉ាងនេះដូច្នេះហើយគិតថាកាលបើកូនរបស់យើងបួសហើយ យើងនឹងនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះអ្វីទៀតលោកគិតដូច្នោះហើយក៏បួសក្នុងសំណាក់ភិក្ខុទាំងឡាយដែរគ្រានោះមេត្តារបស់គេគិតថាមានហេតុអ្វីនោះទើបកូននឹងស្វាមីរបស់យើងបានទៅយូរម្លេះប្រហែលជាទៅកាន់វិហារបួសហើយមើលទៅរកមើលជនទាំងពីរអ្នកនោះបណ្ដាលដើរទៅកាន់វិហារបណ្ដាលឃើញជនទាំងពីរអ្នកនោះបួសហើយក៏គិតថា ប្រយោជន៍អ្វីដែលការនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះរបស់យើងក្នុងការដែលជន់ទាំងពីរនេះបួសហើយលោកគិតដូច្នោះហើយក៏ត្រូវការសំណាក់ភិក្ខុនេះបួសដែរជន់ទាំងបីអ្នកនោះសូម្បីបួសហើយក៏ដោយក៏នៅតែមិនអាចបែកគ្នាបានអង្គុយចរចារួមគ្នាញ៉ាំងថ្ងៃឲ្យកន្លងទៅក្នុងវិហារទាំងក្នុងសំណាក់ភិក្ខុនេះហេតុនោះទាំងពួកភិក្ខុទាំងពួកភិក្ខុនេះត្រូវរំខាន គឺធន់ទ្រាន់ដោយជន់ទាំងបីអ្នកនោះក្រោយមកនៅថ្ងៃមួយភិក្ខុទាំងឡាយក្រាបទូលនៅអំពើនៃជន់ទាំងបីអ្នកនោះចំពោះព្រះសាសនាព្រះសាសនាត្រាស់ឲ្យហៅជន់ទាំងបីអ្នកនោះមកហើយត្រាស់សួរថាបានលើថាពួកអ្នកបានធ្វើយ៉ាងនោះពិតមែនឬការជន់ទាំងនោះក្រាបទូលថាពិតមែនព្រះអង្គក៏ត្រាស់សួរថាព្រោះហេតុអ្វីទើបពួកអ្នកធ្វើយ៉ាងនេះត្បិតថា នេះមិនមែនជាសេចក្តីព្យាយាមរបស់បព្វជិតទេជន់ទាំងបីអ្នកនោះក្រាបទូលថាបព្វិតព្រះអង្គដ៏ចម្រើនពួកខ្ញុំព្រះអង្គមិនអាចនឹងបែកគ្នាបានទេព្រះអង្គព្រះសាស្តាត្រាស់ថាការធ្វើយ៉ាងនេះចាប់ដើមអំពីការដែលខ្លួនបួសហើយមិនគួរព្រោះថាការមិនឃើញសត្វនឹងសង្ខារ ដែលជាទីស្រឡាញ់នឹងការឃើញនៅសត្វនឹងសង្ខារដែលមិនជាទីស្រឡាញ់ជាទុកព្រោះហេតុនោះការធ្វើសត្វនឹងសង្ខារទាំងឡាយណាមួយឲ្យជាទីស្រឡាញ់ក្តីមិនឲ្យជាទីស្រឡាញ់ក្តី
Rồi mình xong cua. Đồ chân này hỏi. Trong phía sật đẹp kia tha tiếng đi thả. Ai dô kế dôn cho môn tà năng. Dô kẹ xa mình chắc ai dô chạy chăng. Ất thằng hạt thỏa bê dạ kì hỷ. Bê hệ tà ta nị dô kỳ năng. Mìa bê dê hệ xa má kẹ chế. A bê dê hệ cô tia chân năng. Bê dạ năng Ất thẻ xa năng tục hăng. A bê dê năng chắc thẻ xa năng. Ta xa má bê dạng nẹ kạ dê ra thả. Bê dạ bảo gió hệ ba bà cao. Còn thịa tê sang nếu với chân tê. Dê sang nà thệ bê dạ bê dạng. Bộ cụl, ca bà có khuôn tục. Nóng ấm bơ đà mân cua bà có. Mân bà có khuôn. Nóng ấm bơ đà cua bà có. Lẹ bóng bà giáo chênh hào. Cảnh dục tàn quập chân. Rồi mên sổ lành. Bộ cụl nẹ bà có tàn khuôn. Cổng cụp rộp sạch. Nâng xong khá tương lai. Đài chi tì sổ lành. Nâng mân chi tì sổ lành. Nóng ca nà nà lời. Bố thả, ca mình chua bà sọp, sát nâng sang khá, chi tiết sở lãnh cả đây. Ca chua bà sọp, sát nâng sang khá, mình chi tiết sở lãnh cả đây. Chi hẹt nòm mốc nơi tục. Bố hẹt nụ, bố cô mình cua thua sát nâng sang khá, ao chi tiết sở lãnh. Bố ca bỏ ra cha sát nâng sang khá, chi tiết sở lãnh. Chi sức hiếp ạc rõ, ca sở lãnh nâng ca sọp, mình biến đo bộ chùn na. Kể lệ chỉ cường chạy sẽ tương lai. Tại mình miễn đo bộ chân nụ. Bần đà bỏ tương nụ. Bọn thả, ạ dô kì. Sẽ cái đây thả. Ẩm bớ đà mình cua bà cỏ. Cứ ca thơ tục nông chất. Đào ưu bài mình bà bây. À thà thì bài thả. Ca sai cục cô cho bà mỗi giang. Miền cô cho. Cứ sợ trầy bê xa chế đam. Chúc mô thả. Ca thơ tục nông chất. Đào ưu bài mình bà bây. Nông kia thả nịt. Bộ cụ lập bà có luôn tục. Nóng ca thơ tục nóng chất. Đào ưu bài mình bà bây nụ. Bỏ thả dô kẻ xa măng. Sẽ cái đây thả. Bà mình bà có luôn nóng. Dô ni sao mà nạ xì ca. Đại bà tui âm bì. À dô ni sao mà nạ xì ca nụ. Bị bỏ thả ạ thăng hật bà. Sẽ cái đây thả. Bộ bấy nây xì ca. Miên ạ thịt xa lạ xì ca chỉ đam. Chạm tăng âm bì ca. Đại khuôn bù hào chú mô tha bà giỏi. Lẹ bóng nơ bà giọng nụ. Bỏ thả bê dạ kì hay. Sẽ cái đây thả. Càng dọc nơ ả rộng. Đài chì tì sở lành. Bố kì ca mà quân pram bà nọc. Bỏ thả bê hết tạp ta nơi dô kì nặng. Sẽ cái đây thả. Bà cô khli chạc xa xa nà. Đói ca bà nè bạc nụ. Đò nơ phiếp chì kì rô khoa khang kào. Một rồng mê sở lành bà cô tiếng lai. Đài bà cô tạm khuôn. Nhàng côn tiếng lai miên sơ kì đam. Ôi đò bà rộng hỏi. Sẽ cả rạ, ông bì xâm nạ nây tiêu bà nà nâng mà nô tiếng lai. Cứ rùm mê bà thân à, thua mà đệnh nô, dưỡng quả bê chìa mà nô đủ chân nè. Bỏ thả mìa bì dê hê, sẽ cái đây thả. Bộ cổ lô cua cô bà rô sát, nâng xong thả đai chì tì sở lãnh khăn ông ca nà nà lời. Cứ xông bì tay mùi khăn nạc, sát nâng xong thả tiếng lai. Đai mình mềm chì tì sở lãnh đủ chân nè. Có xu thả, bà hai đồ bây. Chá lao thả, bà thả. Ca mình khuyên sát nâng sang khả. Đại chỉ tiên sở lãnh. Đòi ôm nay nê ca bọt ra. Nâng ca khuyên sát nâng sang khả tương lai. Đại mình mến chỉ tiên sở lãnh. Đòi ôm nay nê ca châu tự chất cư chỉ tục. Bọn thả ta xa mà. Sẽ cái đây thả. Bố thả. Ca chuộc nâng ca mình chuộc. Tiếng pin ni chỉ tục. Bố hẹn nụ. Bố cô mình cua quọc bây thư sát. Nâng sang khả nà nà. Ao chỉ tiên sở lãnh lời. Ao tự bạc. Cứ bỏ ra chạy sát nâng sang khá tiếng lại. Đại kỳ tì sở lãnh. Chúng mô thả bị dạ bà giọng. Bọn thả bà bà cao. Bán đó liên mụn. Bà bà kì thả thả. Cảm thịa tì sáng nếu với chân tị. Sẽ cái đây thả. Bụ chôn na mình miên sẽ cái đây sở lãnh. Bụ chôn nô. Rồi mê lạc bóng nơi kỳ lê. Chỉ cường chạy sát tạm cài. Cứ áp phê chia trình bàn. Chôn tiếng lại nà. Mình bán sọc. Chôn tầng đục rồi mình lạc bằng. Cả dự kèm thẹt. Cứ sức đế phía bàn chanh bàn. Cả bà lạc bằng. Kể lệ bì giang nụ bàn hỏi. Xung bây kể lệ. Đại chỉ cường chạy sẻ đồ sẻ. Có chú mô thả. Bàn lạc bằng hỏi đại. Rủ hẹn đục. Bà cô mình cua thua ở rộm. Ao chỉ tì sở lạnh. Chỉ tì sở ọp lời. Khánh ông ca chọp tì sở nạ. Chôn chỉ chân. Bàn xâm rạch. À để dạp hoa tương lại. Miễn sao ta bà tiếp hoa chờ đậm. Trong này chôn tầng bây nạn nụ cơ thả. Bộ dư nâng mình ai tự bay khỉa bàn tì.
đôi chân này hỏi có sắc tới cam tia đôi đàng bình bè sơ tân tờ bày đỏ khô tới cái này cái kia tha thơm mà bắt phía đó bà mùi rừng phạm bà chết bày rụng chọc đòi bò đi bò tay bà này.